Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah amma ba'd. Saya buat satu jawapan daripada kitab Al-Bayan lima yushghilul azhan, yaitu karangan daripada Profesor Dr. Ali Jumaah. Orang yang sangat alim, jadi jawapan ini saya ingat terus saya ikut kepada kitab inilah. Ya. Tuan-tuan dengar, mudah-mudahan bermanfaat. Saya terjemahkan terus. Ya. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma'na ahli sunnati wal jama'ati istilahan. Dan makna ahli sunnah wal jama'ah itu secara istilah. Humul ladhina ala tariqatin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam wa ashabihi fil i'tiqadil mujtami'ina 'alaiha wal mutakasirina. Ini dia punya ta'rifan, yaitu tentang ahli sunnah wal jamaah. Humul ladhi, mereka yang berada di atas tariqah Nabi, atau kita katakan ada tariqatin Nabi sallallahu alaihi wasallam wa ashabih, artinya mereka-mereka yang berada di atas persepakatan Nabi dan para sahabat. Maknanya apa yang telah disepakatkan oleh Nabi dan para sahabat, mereka mengikut persepakatan tersebut. Fil i'tiqadi, dalam i'tiqad, yaitu dalam pegangan hati. Al-mujtami'ina 'alaiha, yang mereka ini al-mujtami'ina, sifatnya al-mujtami'ina maknanya berhimpun di atas tariqah tersebut. Mereka bersepakat di atas perjalanan yang dibawa oleh Nabi dan para sahabat. Wal mutakasirina, dan mereka itu semakin lama semakin ramai, semakin lama semakin ramai. Wa alamatuhum takunu bitajammu'ihim ala imamin wahid. Tanda mereka itu berada di atas perjalanan yang telah dirintis oleh Nabi dan para sahabat. Mereka berhimpun, bersepakat di atas imamin wahid, yaitu imam yang satu. Fa idza ghabal imamu, dan apabila imam yang satu itu telah tiada, fatakunu bisawadil a'zam, maka adalah tanda mereka itu berpegang bisawadil a'zam, dengan majority minal muslimin, majority umat Islam. Itu pegangan mereka. Alladzina hasan Nabi sallallahu alaihi wasallam ala luzumihim, yang Nabi sallallahu alaihi wasallam telah hasa, maknanya Nabi mendorong orang-orang Islam untuk melazimi as-sawadul a'zam, yaitu majoriti umat Islam yang sekarang ini. Yaqulu Ibnu Subki fi syarh al-aqidah Ibn al-Hajib, berkata Imam Ibnu Subki di dalam mensyarahkan aqidah Ibn al-Hajib, dia kata, i'lam anna ahla sunnati wal jama'ati kulluhum qad ittafaqu ala mu'taqadin wahid. Hendaklah engkau ketahui bahawa sesungguhnya ahli sunnah wal jamaah itu kesemuanya mereka itu bersepakat di atas akidah yang satu. Mu'taqad maknanya pegangan akidah yang satu. Fima yajibu wa yajuzu wa yastahilu, terhadap sifat yang wajib, yang harus dan mustahil. Ini kita mengaji sifat 20. Siapa kata ini? Yaitu Ibnu Hajib. Dan ini disyarahkan oleh Imam Ibnu Subki. Ini dia mengatakan bahawasanya pengajian yang berkait dengan wajib, mustahil dan harus itu adalah pengajian yang dikatakan menurut ahli sunnah wal jamaah. Dikatakan qad ittafaqu, mereka kesemuanya bersepakat. Maknanya tidak ada yang menolak. Wa in ikhtanafu fi turuqi wal mabadi al-muwassilati lidzalik, sekalipun mereka itu berikhtilaf dari sudut manhaj, metodologi, cara
dan prinsip-prinsip yang menyampaikan kepada ma yajibu wa yastahilu wa yajuz. Maknanya mereka ada juga sedikit perbalahan atau tidak sama, tidak sepakat. Tetapi itu dalam masalah furu'un aqaid, bukan usulul aqaid. Tuan-tuan, saya rasa di sini boleh faham cakap saya kan? Sebab saya rasa asatizah belaka tak? Maknanya furu'ul aqaid. Dia beza dengan usulul aqaid. Baik. Jadi dia kata wabil jumlah, secara kesimpulannya fahum bil istiqra' salasu tawaif. Berdasarkan kepada kajian, maka ahli sunnah ini terpecah dia kepada 3 golongan. Kalau 3 ini mereka adalah ahli sunnah. Siapa dia? Al-ula, taifah yang pertama, ahlul hadis, yaitu ahli hadis. Wa mu'taqidul adillati sam'iyah, dan orang yang berpegang dengan dalil-dalil yang sam'i, yaitu al-kitab was sunnah wal ijma'. Mereka berpegang dengan Al-Quran, dengan hadis dan ijma' para ulama. Itu dikatakan mazhabnya ahlul hadis, itu adalah ahli sunnah wal jamaah. Yang kedua, ahlun nazari al-aqliyi. Yang kedua dipanggil ahlun nazar, yaitu mereka yang mendapatkan sesuatu berdasarkan kepada nazar. Nazar di sini maknanya pemerhatian yang sahih. Asasnya ini adalah dalam kita mengkaji ilmu dinamakan mantik terkait dengan at-tasawwur wa tasdik. Itu adalah perbahasan kemuncak daripada ilmu mantik, mendapatkan tasawur dan tasdik, yang mana akan terpecah nanti kepada pelbagai pecahan, termasuklah kulli, juz'i dan sebagainya. Perbahasan dalalah, tadamun adalah apalagi macam-macam dalalah. Ini semua membawa kepada nazar. Maka nazar yang sahih ini adalah dipelopori oleh wahum al-Asy'ariyah wal Hanafiyah, yakni al-Maturidiyah, yaitu mereka yang berpegang dengan akidah al-Imam Abul Hasan al-Asy'ari dan al-Imam Abu Mansur al-Maturidi. Dan Abu Mansur al-Maturidi ini adalah akidah yang dipegang oleh mereka yang bermazhab dengan mazhab Hanafi. Baik. Saya baca tuan-tuan dan saya terjemahkan. Mudah-mudahan ini kita ambil terus daripada penerangan daripada Syekh Ali Jumaah. Wa hum muttafiquna fil mabadi'il aqliyah. Asy'ariyah dan Maturidiyah ini bersepakat di atas prinsip-prinsip akal, yaitu al-wujub wal jawaz wal istihalah. 3 ini. Kita mengaji sifat 20 memang kita bahas ini. Wujub, istihalah dan juga jawaz. Baik. Fi kulli matlabin, pada setiap tuntutan, yatawaqqafu sam'u alaihi, yang sifatnya tidak dapat tidak mesti berasaskan kepada as-sam'u alaihi, yaitu berdasarkan daripada Al-Quran dan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wa fil mabadi as-sam'iyyah fi ma yudrikul aqlu jawazahu faqat. Tetapi dalam masalah mabadi, yaitu prinsip-prinsip yang sam'i, yang datang daripada Al-Quran secara langsung seperti sifat ma'ani, maka dia kata akal boleh mendapatkan keharusannya. Wal aqliyah was sam'iyah fi ghairiha, dan satu lain daripada itu ialah prinsip akli dan juga sam'i. Baik, ini kesimpulan dia apa dia? Yaitu dalam permasalahan Asy'ariyah dan Maturidiyah, mereka menumpukan kepada perbahasan hukum akal, wajib, mustahil dan juga harus. Dan yang terakhir, yang ketiga, ahlul wujdan wal kashfi. Yang dikatakan ahlu sunnah itu adalah ahlul wujdan wal kashfi wahum as-sufiyah, yaitu ulama sufi. Maknanya kelompok yang ketiga daripada ahli sunnah wal jamaah adalah ulama sufi. Jadi kesimpulannya, bila kita mengatakan ahli sunnah, yang pertama adalah golongan ahlul hadis, yang kedua Asy'ariyah dan Maturidiyah, dan ketiganya adalah ahli sufi. Kenapa kita kata ahli sufi ini sebahagian daripada ahli sunnah?
Karena ada sebahagian daripada ulama, mereka tidak menyebutkan ahli sufi sebahagian daripada ahli sunnah. Adakah mereka menafikan? Mereka tidak menafikan. Kerana ahli sunnah ini, ulama sufi ini, mereka bertitik tolak daripada memahami konsep ahli sunnah wal jamaah. Contoh, mereka membawakan istilah seperti musyahadah dan muraqabah. Musyahadah artinya penyaksian mata hati. Muraqabah artinya menafikan kewujudan perbuatan dan diri mereka. Dari mana datangnya ini? Datangnya daripada memahami qudrah dan juga iradah berserta dengan ta'alluq kedua-duanya. Qudrah ini ialah mengadakan sesuatu yang tidak ada dan meniadakan sesuatu yang ada. Maknanya sesuatu yang tidak ada diadakan oleh Allah dengan sifat kudrat, sifat ma'aninya. Dan sesuatu yang telah ada, maka Allah meniadakan dia dengan sifat kudratnya. Dan syarat kudrat itu hendaklah bertepatan dengan iradat Allah Subhanahu wa ta'ala. Artinya, Allah tidak akan mengadakan sesuatu melainkan itu adalah iradat Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka kudrat iradat ini dia kena kepada mana? Kena kepada af'alul ibad. Perbuatan-perbuatan hamba itu sendiri. Karena perbuatan-perbuatan hamba itu adalah sebahagian daripada perkara-perkara harus yang dita'alluq oleh kudrat dan iradat Allah Subhanahu wa ta'ala. Seperti tuan-tuan datang kemari, itu juga dikatakan sebagai af'alul ibad. Maka af'alul ibad ini dita'alluq oleh kudrat dan iradat Allah Subhanahu wa ta'ala, yang kedua-duanya ini ada pada zat Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka af'alul ibad ini terjadi kepada semua orang. Kepada saya, kepada tuan-tuan. Makna kita menggerakkan tangan itu juga dikatakan af'alul ibad. Kita berjalan, kita berjaya, kita gagal, itu semua dikatakan af'alul ibad. Maka ulama sufi, mereka memandang af'alul ibad ini kesemuanya sama ada ikhtiyariyah atau ittirariyah tadi terkait dengan apa dia? Kudrat dan iradat Allah Subhanahu wa ta'ala. Kalau berjaya sekalipun, mereka memandang bahawa itu adalah kejayaan yang terkait dengan iradah Allah Subhanahu wa ta'ala. Walaupun secara zahirnya kudrat dan iradat, secara hakikatnya adalah Allah Subhanahu wa ta'ala yang zat wajibul wujud, yang memiliki sifat kudrat dan iradat, itulah yang menentukan takdir si fulan. Maka kalau begitu, datang atau tidak perasaan ingin riak, takabur, ujub dan sebagainya terhadap sesuatu kejayaan yang diperoleh, tak ada. Atau ibadah dia banyak, tidak ada perasaan nak takabur dan sebagainya. Karena memandang kepada af'alul ibad tadi yang terkait dengan kudrat iradat Allah Subhanahu wa ta'ala, yang kedua-dua sifat itu ada pada zat yang wajibul wujud, yang namanya Allah. Maka ini yang dikatakan sebagai orang-orang sufi, mereka pendukung kepada akidah ahli sunnah wal jamaah. Mereka bukan satu puak yang terpinggir daripada ahli sunnah wal jamaah. Maka sifat 20 ini dihadamkan betul-betul, baru kita akan nampak bagaimana orang-orang sufi mereka mendukung sifat 20. Ini yang dibahaskan oleh Syekh Sayyid Ahmad bin Syekh Sayyid Zain Dahlan dalam kitab saya sebutkan tadi, bagaimana dia mengklasifikasikan ma'rifat al-ammah dan ma'rifat al-khassah. Karena mereka merealisasikan bentuk kudrat iradat itu serta ta'alluqnya terhadap kehidupan dia, maka sampai nanti kepada dia ma'rifah al-khassah. Wallahu a'lam.